Colloquium tertium decimum. Personae. Clemens, Felix. Clemens. Nihil est quod redamus hodie praeceptori? Felix. Nihil, nisi de grammaticae rudimentis. Clemens. Huh? Quid nam? Felix. Inspice librum tum, invenies notas in quinque lectiones, quas praeceptor nobis praescripsit. Clemens. Quando istud fuit? Felix. Die veneris, hora quarta. Clemens. At ego tunc non interfui. Felix. Ergo plagas meruisti. Clemens. Sic ine judicas, sever judex. Occupatus erandomi, nec abiram in iussu praeceptoris. Felix. Esto, sed tamen debu isti post ridie quaerere, quid per ridie actum esset. Clemens. Ah, meam culpam confitior, sed cedo librum tum quaeso, ut vidiam quid nobis redendum sit. Felix. Accipe, etiadem opera, signato quaea praeceptore nobis praescripta sunt. Clemens. Faciam diligenter, neque post hac, ut spero, me accusabis negligentiae.